бусулба стаг а. Массо а бусулба стаг Далла ша дуьхьал кхаьчча, Дела шена реза хиларе сатуьйсуш волчо пайхамар динарг делаш, цуьнца некъ лацалаш. Къематде догӀур дуй хууш, къематдийнахь оцу тешаш волчо пайхамар бохург делаш. Юха ша Дела дукха а хьехош. Пайхамар асхьабаш хьокъехь Дала Къуръан чохь боху: «والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم». И нах боху, пайхамар цанний, Делан салам хуьлда цунна, и ма а диллина, хьалха и ма диллина хилла болу нах, бусулба дине хьалха баьхкина хилла болу нах. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 24 шарахь бусулба дин кхайкхийна. Оцу пайхамар бусулба дин кхайкхо вола ма веллана, цуьнга и ма диллина хилла болу нах, уьш дукха ца хилла. Уьш ша пайхамарна тӀаьхьа а хӀиттина, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар ваханчуьнга бохург боьлхуш, Мединат бахале, цул хьалха хьуьлла Эфиопи дӀабахийтина а хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьаболу нах мисканахь буй. Иштта пайхамар бохург деш, пайхамаре хьалха и ма а диллина, хьалха и ма диллина хилла болу нах, мухӀажиринаш, Маккара Мединат дӀабаханаш бу уьш, мухӀажиринаш белахь уьш, я ансараш белахь уьш, ансараш уьш Мадинатахь бухахь Ӏаш хилла болу асхьабаш бу уьш, пайхамар царех ансараш олу, тӀебаханчарех мухӀажиринаш олу, уьш берриге асхьабаш бу, ансараш аьлла пайхамарна гӀо дина, пайхамарна асхьабашна гӀо дина аьлла. Хьалха и ма диллина хилла болу нах. Уьш ша пайхамарна шаьш тӀаьхьа а боху баьзна, диканца пайхамарна тӀаьхьа а баьзна хилла болу нах, оцу нахана Дела реза хилла хьуна боху. Дала ша пайхамар дин кхайкхо вола ма веллинехь, цуьнга и ма диллина, цунна тӀаьхьа хӀиттина, Маккара Мединат дӀа а бахана, шайн мохк битина, шайн доьзалш, шайн цӀенош, массо а хӀума дита а дитина, динна дуьхьа, пайхамарна тӀаьхьа а хӀиттина, Делан салам хуьлда цунна, Мединат дӀа а бахана хилла болу оцу нахана Дела реза хилла хьуна боху. Юха, ورضوا عنه, и нах Далла а реза хилла хьуна уьш боху, хӀунда аьлча Дела шайна реза вархьама, Далла реза а болуш, пайхамарна тӀаьхьа а хӀиттина лелла уьш, Дела царна реза хилла хьуна. Оцу нахана Дала ялсаманеш кечйина хьуна, иштта ялсаманеш ю уьш шайна чохь татолаш лелаш хилла йолу. И нах ялсамани чохь даим хир бу хьуна уьш, оцу нахана Дала йоккха хилла йолу шен комаьршо а йина хьуна. Да. Юха боху Дала Къуръан чохь тӀаьххьара доьссина аяташлахь аят ду хӀара: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана аса сайн дин а кхочушди шуна, тахана сайн ниӀмат а кхочушди шуна тӀехь. ХӀокху динна ша реза ву аьлла. Цу заман чохь хилла долчу динна, цу замана пайхамар хьагайтина долу хӀуманна ша реза ву аьлла, Дала аяташкахь боху, шен къамелехь боху Дала Къуръан чохь. Иштта оцу заман чохь хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьагайтина, цуьнан асхьабаш, цо хьагайтина долу хӀума хьалелийна, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа дӀалелийна, хьадеана, оцу заман чохь хилла долу иза ду бусулба дин, цул тӀаьхьа бӀешерашкахь 600 шо, 700 шо даьллачул тӀаьхьа тӀедаьхкина долу хӀуманаш, уьш а бусулба динехь бух болуш дац. Цул тӀаьхьа тӀедаьхкина долу и хӀуманаш цареха, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ларлолаш баьхна хилла долу бидӀат хуьлу царех. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала шена тӀедиллина хилла долу и дин дӀакхачийра цо. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьа хӀума Дала шена тӀедиллина долу хӀума дӀа ца кхачош ца дитира. Я Дала нехь дина долу хӀума иза а дӀа ца кхачош ца дитира. Пайхамар нагахь санна Дала цунна тӀедиллина дӀакхачаде аьлла долу хӀума иза ялсамане боьдуш болу некъ бара иза. Цо пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ма де аьлла долуш долу хӀума иза жоьжахати чу боьдуш болу некъ бара. Оцу жоьжахати чу боьдуш болчу некъах ларло баьхна пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Ялсамани чу боьдуш болчу некъа тӀедовла, и некъ лаха аьлла. Ӏабдулла ибн Ӏамр бохучо, Дела реза хуьлда цу шинна, и шиъ и пайхамар асхьаб ву, и Ӏабдулла Ӏелам стаг ву, цо боху, пайхамар элира аьлла, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар элира: «ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير». Пайхамар боху, Делера салам хуьлда цунна, цхьа а пайхамар Дала вахийтина вац, оцу пайхамар декхар дина бен. Пайхамар декхар ду шен уммат ша ваийтина хила долчу шен уммат, и нах диканна тӀе нисбар бен. Цуьнан декхар дац. Цуьнан декхар ду гӀонах уьш ларбар. Диканах, пайхамар ша, шела хьалха баьхкина пайхамарш, Делера салам хуьлда цунна, ша, шен декхар, Дала шена тӀедиллина хила долу шен декхар, шен хьакъ, ша кхойкхуш волчу нах, и нах дикачу хӀуманна тӀе нисбар декхар ду шен, вочу хӀуманах уьш ларбар а декхар ду шен, аьлла пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. ТӀаккха дика хӀуманна тӀе и нах нисбар цуьнан декхар хилчи, вон хӀуманна и нах ларбар цуьнан декхар хилчи, массо а дика хӀума пайхамар хьагайтина ду, массо а вон хӀума пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, оцу вон хӀуманах ларло баьхна ду. Ца бохийла яц Дала пайхамаре бохуш хилчи, тахана ша шуна шен дин тӀе кхочушдина ваьлла. И дикка а дика хӀума пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, нахе дӀакхачийна ваьллачул тӀаьхьа, дикка а вон хӀума, вон хӀуманах пайхамар Дала цуьнга уьш лардо аьлла, иза дӀакхачийна ваьллачул тӀаьхьа бен ма ца боху Дала Къуръан чохь, тахана ша шен дин кхочушдина шуна. ХӀара бутт а пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, вина бутт бу. Пайхамар вина бутт бу бохуш а мовлудаш йоьшу наха. И мовлудаш пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, оцу шен заман чохь, ша вехаш волчу заман чохь, хӀа, тахана ша вина де ду, я тахана ша вина бутт бу хӀара бутт аьлла, мовлуд йоьшур ю вай аьлла, цхьана хьадисехь, цхьана пайхамар къамелехь, Делера салам хуьлда цунна, и хьахийна ца хилла. Пайхамар боху, Делера салам хуьлда цунна: «فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد». Уггар нийса къамел иза Делан къамел ду, боху пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Делан къамел иза Къуръан ду, и Къуръан уггар нийса къамел ду. Нийсонашлахь уггар нийсо Мухьаммад пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Дала ваийтина, цо хьагайтина йолу нийсо ю. Уггар белхашлахь вон болх а бусалба динехь керла тӀедаьхкина долу хӀуманаш ду. И керла тӀедаьхкина долу хӀуманаш уьш дерриге а тillарш ду, боху пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. И мовлид еша вовшахкхетар, уьш мовлид ешар деза ду, пайхамар шаьш вазво аьлла, охьаховшуш бу и нах. Пайхамар заман чохь, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар асхьабаша, пайхамар ша ма аьлла, Делера салам хуьлда цунна, уггар деза чкъор ша волу чкъор ду. Ша волу чкъор дӀадаьлча, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъор ду, юха цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъор ду аьлла, кхо чкъор пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, билгал дина, оцу кхаа чкъорехь а деана хӀума ма дац иза, пайхамар вина де дара аьлла, мовлид еша, я пайхамар ша, Делера салам хуьлда цунна, ша вина де ду аьлла, цхьа а хьадисехь, цхьана меттехь догӀуш дац, и пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цо иза хьахийнера аьлла. ТӀаккха и мовлид еша мегаш ду бохучара боху. Мовлид ешар мегаш ду боху, нагахь санна зударш санний охьахевшина йоьшуш яцахь, я цигахьа цхьа локхуш йолу хӀума яцахьа, охьа а хевшина мовлид еша мегаш ду боху, мегаш бу бохучара. А мегаш и дац боху Ӏеламнаха, Делах кхоьруш болчу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». ХӀай ийман диллина хилла болу нах шу, Далла муьтӀахь хилалаш, Делан элчанна муьтӀахь хилалаш. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар муьтӀахь хила, Далла муьтӀахь хила хьалха, юха пайхамар муьтӀахь хила. Дала ша Къуръан чохь бохуш ду. ТӀаккха пайхамар муьтӀахь хилар хуьлий иза, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, лелийна а доцуш долу хӀума лелош хилча. Вай хьаьжча, Къуръан чу вай хьаьжча, Делан къамел ду иза. Оцу Къуръан чохь вайна карадо пайхамарна тӀаьхьадазалар.